ပြောလို့ဒီပါဠိတော်မလေးပတူ ။
ya lele wa ko ai sa le tionga le ya mo malu le malo tasu Samoa Sana kuenang maunan manu kia tanto na na tio mai le opción ya mo manu le malo to tasu Samoa man mo Porque ya le tayo le ava mal falualo ko ai le sa le fiong el ko consilio el malo quila mamua ya mal le tinale antunu ya fiong me lo fiong el ko consilio to hasta tele le malo le afia o le aka o ko ia fa kula la pa ia le popo Samoa o popo
mai ai le malama o le laoso le kasaua. E ia pa ia le akaako le langoko ia la kaua. Au au pa ia ele koe pau inga e whakupe o sala i le whala. Ele koe kau moko ia whakoe o ngau. Au ai kisa lava pe au ki kau mwhai e au kui il kafa. Au le awa ma au le ngaru pai. Au le kai au ma le aso. O le lewa ngā fua le anta e peo sikleinga i a pai o tea ma pai a lana. Ua kua ngai aka fasia. Ai fokua i aka o kau leia. Pe o sa afi o thinga le alo ka mai kai o le kuikonga. Wai ui sa kako sirfai si pila maulula. A o le ngei wa kako whakapai le awa kuli ma le awa whakapaka. O ngō le ngei wha moe moe. Ua lewa ma la basi ai le malo kuila ma ngua. Ua tu matia le so. Ua lele wa e papa au le paia o le au wala ulia. O paia wha al tala le lei. Ma malu wha le malo. Wha pia le malo le atunu. O le awali ti ai le mau kufongo kukuila ma ngua. A o le malai o le talo ngā moe. O le malai pui le whikalenga i lau ie usai lua. O te whatalofa, whawheiloa i ma whātulo watu le paia o le au whai ngā luenga le atua. A o tai o e ka le sia i Amerika Samoa. Ai mai se lau sunga i toina whai tete sa i poloi. O le osi taulanga tō fia. Le ngainga taulangi e whasina malala i tō atala. A o tai Fono le ka le sia whapokonga ke siango i Amerika Samoa. Tulau lava. Le mamalo le whainga maloa tutuila mamnua. I lona tāwhitono. Le viola o fionga i le kōmatsili. La o fionga pulo ali. Ia malitina le atunu. Ia Luis Nicola Pula. Viola o fionga i le lutena kovana. La o fionga i le mtua polu. Ma le faltua. Ai o le fono fai tu la fono a tutuila ma manua. Na le fionga le presidente. Ko fai a kua olo ia malkaus. Le mamalu i fionga i sentoa. O le maonta maurunga. Ia o le fionga i le poftalai malkaus. Ma le mamalu o le maonta usui. O pa ia ka oko ngā le fongo fai kula fongo. O ia o le whaamsinonga, i le fionga i le whaamsinsini, ma le mamalu o whaamsino, ia o le maurunga le nao le vaenga o whaamsinonga. Ia le tafitolo le whai ngā malo tuila ma manua. Whatalofa, I lau fionga i le whai lau tusi o mtau Samoa. Nau fionga whai mai. A fio ko vana o whale lima. Ia o le mamalu nā o le tato malo whalo to I whale. Ia mai ala o fionga sui au au tuila mamanua I le lau mua I Washington. Lau o fionga I tei tali au mua a mata. Tau fi o le maulunga nā o le whai ngā māloa tutuila ma manua. E le maea le whala oto.
a wapule matumua. A o le whainga malo tuto tasi Samoa Legislature. O te whātulo watu, au wale e mai, o le whala si ngata, ina wafionga i le au mamalu, o le malo tuto tasi o Samoa. La wafionga i le kama ainga, tui maleli whanu swala vi le lua, male masiofo, le fionga i a wha mosini, tui maleli whanu. Patalofa ma o whātulo watu, le wha malolo mai, a o le wha ne mai o lau fionga, i le palemia, o le taitai o le malo, lau fionga le lauli o le mali toa, male whalektua i a Tupea Smith, malo, tau whai mai. Whawheloa i fōi le fio mai o lau fionga i le whonga whitalai, lau fionga au a pāu, male whalektua, o le whonga whitalai o le palmene, o le malo tuto tasi o Samoa. Paunga le so, ia wale ngā nuenga lea, o te whawheloa i whatano whatu, mai o lau sunga i whaiwheau, ia o le ngai o tup, a o le presidente foi o le company, lea sa pausia le ngā nuenga lea, whawheloa i whatano whatu, i lau sunga i le whaiwheau. Manatu, pa ia nā ma le mamalu, lea o sao, a wale nei wha moe moe, sai ma le tala loa ia, o le mao te Fono a tutuila ma manua. Ona o tā pai lea, ma le nganga maulalo ma le wha loalo, lau sunga i le toila, wha i tete, a wale tātou taulanga ni nei tai au, sai ma le wha moe moe le aso, ma le wha loa le tele. Ia te o tau umalava, le alofa tu noa o le atua tau tas pa ia. O lona manuia, ma lona file mo, ia te o tau pea e whawavau o maia. O le atua la walau ia te o tau, na i le pou liuli e o ilona lava malama e mtua ofo ai. O e na le whai manu ana mua, a ona pou nei ua whai manu o le atua. O e na le alofa ina, a o le nei ua alofa ina lava. A wā utusia, ia pa ia o tau, a wā o le li le atua o au. E pa ia lava o ia e whawawau. Se ia o tātou te talo mo le nganga pa ia. Nganga pa ia e lo mātou whesoa soani sili sili. Lo mātou mālo sili lo whale nganga e wha ato to ai lo mātou whatu tu atu. Au ai le whisilingia lo au ai le menei. Ua pa ia ma mawalunga malai o le talu.
O le wha sa whauao ma whaupo e lo tunu. Ina ia ofo ina atu le nei taulanga. E whai ma taulanga e vi ia ai lau fio. Fio mai anga sae. E la lava ia Yesu le ali whaola ua mātou tutalo ma wala au atuai. Amen. O le vi inga, o le au tātou vi iai saundia. E le tātou au whaipese whapitoa. Vi inga o le atua e vi iai. aso tāua. Pao ngā ina pēa le tusi whaitau aso, ka le sia kelsiano, ma le au whaitau tusi paia o le lalolangi le nei aso. Mai le whainga tuai, mua tupu, o le mata upu e iwa, le whaitau ina, le whai upu e lima, ma le whai upu e ono. Pa whonga maia, ia fionga pa ia le atua. Solomon nai, a whai e te savali i o uluma, e peo na savali o loutama o Tavita, ma le loto sao, ma le ami o sao, ina ia whaia e tusa ma mea uma ua o whaia tuai i a te oe, ma e tu sia utu la Fono ma u wha masinonga. Ona o whatu ma wina leo le nofo ali i o lo malo i Israelu e wha babau, e wha pea fo i ona o whai atu i loutama o Tavita, ua wha pea atu e le motu lo ngafa i le nofo ali i o Israelu. Tusi filifilia mai le whengainga fau, mua peteru o le mata upu mua, whaitauina le whaiupo e tolu, ma le whaiupo e fitu. Ia whawhitaia le atua, o le tamao lo tātou wali i o Yesu Keliso, o le ena whanau fōwina i tātou, o na olona alofa tele,
ina ia iu le wha moe moe uola, i le toe tu mai o Jesu Keliso na ie uoti. O le tofa foi o lo tau whātua tua, e sili o nao ngā i le auro e wha umatia. E ui lava ina tofa ina i le afi, ai avea ma mea e iu ai le vi inga o le atua, i le manuia pe a wha alia mai, lo tantu wali o Jesu Keliso. E maua foi le unga o lo tau whātua tua, o le whao la ina lea o tau anganga. O a fionga pa ia le atua, o tātou whaitau ma whalongolongo ai. Ia tū mau pia i le atua lona lava vi inga, nei ma so uma e whaavavau lava. Amen. O le whiau, pa le tala le lei, ma le whiau wha lea nganga mo le nei aso fia, Amerika Samoa. Ia maalia fo ia te oe upu o lo ngutu ma mawhauwhaunga o lo uloto. O lea li ie, o lo upapa, ma le na te tongi o laina. Mua le tupu, o le matau pe iwa, o le whai upu e 5 o lo iai le vaenga, e whai mamatua o le nei tai ao. Pa pia fo i le mua pe teru o le matau pu mua o le whai upu e iwa, o lo iai upu peo na whaitauina. Solomona e le motu lo ngafa e le nofo alii o Israeli. E maua foi le iunga o lau tau whātua tua o le whao laina lea o au tau anganga. E au ma whauwhaunga o le tala le lei, ma le mautau ave o le neita e au, o le whātua tua, e sili lea nai le auro. Faith is more precious than gold. O le whātua tua, e sili lea nai le auro, o le mea e whinga ngalo ai le atua. Awa e le palawhia ngai le atua, oa o le lalolangi. O le aso ua pa ia, ma ua mamalu, le tae ao ua maua lunga, ma mapue pue. Awa o le aso ma le tae ao ua whaia e le atua, tātou te oli, ma fia i lava. Awa o le atua, e o le aso ma le tae ao. Pei ona saafi pea le whatupese, e peru lo wangangae ia e whamanu atu i le ali o mea umafoi o i tutonu ia te au ia whamanu i lona suafu pa ia. Lo wangangae ia e whamanu atu i le ali au alava ni ngalo se mea e tasi o ana mea lofa. Se ase mea e tau ia e le alofa tele o le atua mo Amerika Samoa. Tele aso e le lau aso. Tele tae ao ai le lau tae ao. Tele fale ai le lau fale le atudu. Na le aso lava o vi inga ma le nganga whawhitai. O le aso o le oli ma le fia. O le aso o le whamanu ma le whanetanga. O le aso o le whaitaulanga Amerika Samoa ma o lona atua. O le aso o le saa ma le aiuli. O le pati ma le po, o le siva ma le pese. O aso upu ma la unga. E whawhetai ai i le atua o malo, ua maue malo, ua e sila i malo, ua tātou se ei i malo, ua mamalu i malo, mai whea. Amerika Samoa mai whea le nei tai au, ma le nei aso tā ua, ma le nei ngā luenga tele, ua e sila. Ma tātou wawa ai, le ngā luenga ua whapa ia, ma whapati patia. Ma fua i sea, o na wha ma lou mai, tumu, atu nuu ma malo. O le wha ma lou mai, ma le si mai o le fala singa tā.
o le aso ua iloa ai whātuatua o le atunu. O le whātuatua i le atua e mawhai ai me uma. E sili lea i lo le whālangolango i aulo, ma o le lalolangi e uma ma whāumatia. E aso le mori mau o le soifua whātuatua tai o le malo o le atunu. Le aso tātou te mori mau ina ai, le malosi ma le maua o le whātuatua tatalo o le atunu, sa turi vai, sa sa ili, sa au manongi, sa whinau, matau tino u. Wane, o e whafonga le atua, i lau ai oi ma lau tatalo. Lea ua tū le whale, e sila i le whale, o tātou sa whai i le whale, o tala noa i whale. A upu o le au whaito wha le atunu e whai foi o le whale. A o le anu whale. A melika Samoa, ma le nei aso tā ua, ia whai le atua ma anu whale o lau ma o te Fono. Ia whai le atua ma anu whale o lau whale. Le whale ua malu pai aso mafa tōtonga, pa ua o lea, o le tua lalo o le tale lelei, ma le wheau whale anganga mo i tātou uma. Ia o ngā tonu le atua i mea uma. O le mausali lea, ma le mauaa, angangata, o lo tātou whātua e le wha malue ina. Sila ia Solomona, ma le tupo Israelu le tala na whaitau i. Ta a whaitau le matau po e walu. O le ngā luenga sa whai e le tupo. Le tangata sa ave a toa lo na whātua i le atua. Awa le ngā luenga i le whaingo fie. Sa tu le matai le poto, le whātua. Ai le o auro, ma le tamau a inga o le lalolangi. Wa umusa ma whapa ia le whale o le atua. Wa umusa ma whapa ia le maota le malo e nofo ai le tupu. O ngā luenga ia sa whaie, Solomona, i le whātua, ma le whaamua o le atua, le puna oa o mea uma. E hau tausanga, hau tupulanga, uma atu lea se ni tuli, tu lai mai lea se ni tuli, o tau wala au, le malo Israelu i le atua, e au mai se fale mo le atua, ma le atunu ma le malo. Au Solomona, le taitai o le malo, e fitu le malu tausanga na whai ai le malu, fausia ai le maota o le malo. Le tangata sa whātua, ma whaalango i le atua, e maua ai le malosi, e maua ai mea uma. Le tangata sa ave atoa, le whai mea sili mo le atua. Lea ua mai i tu ainga surulua, e sisiva ma pepese. O mai lea i tu ainga, e whai le ta'alolo, ma ofo mea uma, e vi ia ai le atua. A whaitau i ai, e lua sifulu ma le lua kovi pepetu. Se lau lua sifulu ma moe, o fua o le whanua, ma le wha ele anga, bohosi ai le taulanga whaafitai le atua, o hata o le tupu e whātua i le atua. Le taitai o le malo, e avelo na ola malo na malosi, e whaamua le atua i mea uma. Lisi le mea na mata e Solomona, o le tō tuli matatalo, i le whata whai taulanga. Whawhetai i le atua, i le tausi wheangainga, le whaola wheangainga. Solomona e le motu lo ngafa e umatu tā vita tu lai mai oe. Le ngafa e whauau e o tātou tua ama mātua, le o tātou sapi ai. Mai le ola whantua, ma ave lo tātou malosi. Mo le atua e ngā lulua e ma au au nai.
O upula leo fai o matua i le nei tae ao. O le tali mai a le atua i le tangata tatalo. Leo ato manuia. Solomona, o loa lo fatu atua. E a fai e tu mau i le atua, ma e savali i le loto sao. I le ami o tonu, ia e tausi tu la fono, ma whaama sinonga, ia fai le ami o tonu. O le atua, e foa i mai le manuia, i le tangata e fatu atua. Tali tonu. E maua, le auro o na ngā luenga le fatu atua. Ai le whātaua le whātua i le au. Whātua o le mea whālea tua. E osi whālea nganga e le tua. E whaali ai mea lilo, o lo le whinga ngalo ma le loto o le tangata, e le uma, le alofa o le tua, e fola mai. Ana whaamanianga mo e whātua ma le whaamao. Awhitai mo le nei ngā luenga tele. Ua fionga i le kowana ma le whai ngā malo. Fionga i le pele setene, maota maualunga o ta mao le kali o le atunuu ma le whai ngā malo. Fonga petalai mo le maota usui, usui tō fia ma i tū malo ma le mamalu o le atunuu. So se malo e, whaatino ngā luenga le lei. E ali mai ai le soifua whātua tua. Malo le toa, malo le tau, malo le whinau, mo tau vivi. Lea ua tino mai le ngā luenga lava, e tumu i aulo, e whola i aulo, e ui lava na iai lape o ngā luenga, ia e whaitai ao le atua. Lea ua tātou o mai e patipatia, le ngā luenga whaatino o loutou soifua whātua na ave i le atua, ia manuia le atunu. Ia whai le nei whale. Whai ma whale a fio ai le atua. E sa atu ai, lona whinga ngā loa lofa, ia manuia le malo ma le atunu. Whawhetai le ngai o tupu ma lona a inga. Le uta ma le whaatofunganga. Ma lor le au maea ma le mai le ngā, le ae ma le ifo. O le la ina ma le timu ia, le ua pale. E le tapua inga le mea nai ma le taufa le mau. Le tapua inga suka sa tua lalo ma fau tua, sa o ono ma sa i le atua. Lea, ua olo lava le fua ma le pa o. O tu ina atu, le loto, whātua ma le whaamaon. Sila i malo, ua tanga i malo. Malo ngā lulue, malo le whinau. Ia mapuna atu i le nei whale, le whinga ngā loa lofa o le atua. Ia manuia ai le atunuu mo ona tangata. Alona malo mo atai au. Se upo ali tasi tangata i longa e tautua tua baile i kalesia. E le leile motivane, ua sao fai le fale. Na ilo le mau oa e sao fai oa, a e le eisi fale. Wata ata o le tangata e whātua tua. E tupu mea, a e le tupu mea e tā ofi pea. Fai aso le atua. O le atua lo iai le puna oa o whamanianga. E whātua iai le atuno. Ngā lulue ma le whātua. Se atuno ma se māloe e whātua i le atua. E whātonu folau lon sā. I le alofa tu noa o le atu. E le i whatanga whaia le whaoletanga. E le i whaia i ni mea i pala, ma mea i mawai, ma whau matia. Nau le aulo le malo le atua. Lo na alo Yesu Keliso na whoa i mai, e whaola ma lawea i tātou. Le ata o le whātutua o le whaimea sili, whaimea le lei, o le malo le atua. Ma le atunuu,
le whainga malo. E manuia tele le whaangaina o le nei whale. Ia aua lava ni a te i tātou, aua, a ia tu mau pea i le atua, lona lava vi inga e whapapau. Tātou whai pese usau nia, e le au whai pese whapatoa, tātou te pese fia fia ai.
mātou tama whalelangi. O le tufunga ma le mata isau o le mātou ola. O le matua o whaiva ma le ngai o tupu o le nei lalolangi. O lo o mātou sapi ai, ua whai mo o mātou no whaanga tū mau. Whaalinga ia o loa lofa e tau masua sua pea mo loa tunuu. O le maa loa mai kale sia. O mātou o mai lava e whapa ia ma whamamalu le nei ngā luenga. O le fua maualunga uangi e ngia ma ua iloa manino ai le soi fua whātua tua o ona taitai. O le whai ngā maa loa ma le atunu. Sa lafo atu i lau whio e te whinga ngalo ai le lava ua o mātou vava ai le mātango whie. I aua lava nei whai mo mātou vi inga a ia vi ia lava oe e whaavavau. Bea fo i le nei ava noa wha aulo ma le tāua. O te poto mai ai lo watu no. I ona tupu mo ona e. Ai maise o tangata uma o le au whātua tua. Tai o le malo ma le atu no. Se i o mātou patipatia le nei ngā luenga. Ia vi ia lava oe ta mā. Wa oe lava ua tau nu ai wha moe moenga uma. Sa mātou lafwa i atu i lau whia. Dea wa e tali wha aliali. Ua maua lunga lava loa lofa e ala i le nei ngā luenga tele. Whaafitai i le poto ma le ata mai. O le tāleni ma ngā waa ese o le tangata malana e tau tua ma au na atu. E a le whaatinoina o le nei wha moe moe. Ua sila ma o le atu no, ma ua ala langa fia. Ia vi ia lava oe whaababau. Whaafitai lau tusipa ia ma lo na wha manatu mai pea ia i mātou. Sili lava lo mātou whantua tua i lau fio. I lolo mātou whantua tua atu i mea le nei lalulangi. O mea e uma ma wha umatia ma mawai. Ai tu mau pea loa lofa e whaababau. O le nganga whaafitai le taulanga tūtas, na e saunia ia Jesu ke liso lo mātou wali i whaola. Whaola ina ai i mātou o le lalolangi yang sala. Se asa mātou tautua ua whai, o le tusa lea ma lau sila mai, ni lape o le nei ngā luenga. O mea ua mātou se ai, o na taitai ma i mātou uma. Ia lofa mai e wha ngalo mai i mātou. Tala ia whai totoa o loulangi ai lilingi whaua mai au whamanianga. Mo le neima manu tele. E a fua mai i taitai o le atunu ma le whai ngā malo. E o lava i se tasi o au pito i titi. Manuia company, o so se business, o lo lato lango ina le nei wha moe moe. Ina ia manuia ai le atunu ma le malo. Manuia na i o matu a inga. O whanau o le atunu o salalau i le aitu ma le aitu. Ia iai loa lofa ma lo wanga le lei. Tātou ma oi le nei aso. Tau pule pea loa lofa. E manuia ai fuanga uma. Manuia taitai o le atunu ma le whainga ma lo. Ia taitai o e ka le sia sofa atasi ma le tapua inga. O lo mātou whaita talo pea mo le manuia o le atunu ma le whainga ma lo. Ia i te i la tau lou manuia e whaababau. Wa mātou tatalo ia ta mā. Ia te oe pea le vi inga. O le whaamanu ma le whaanetanga. O lou mamalu ma lou sili ase. Nei e o i le whaababau e whaababau lava. Amene. Tātou toi whai le pese. Ua saunia e le au whai pese. Tātou pese ai.
America Samoa. America Samoa lo uatunu umoni. O te asaiva o saili fua manongi. Sepua e ula fatua i sau faatau sala. Ho oe ole mana me ole atuvasa. Le fa'alolo le fatua ua manu. E se sanga le nanamu e pei o se suau. Ho lao me sina na alanga e atua. Ho lo mamalu ia tumau me a vea. Mama nu, Susula mama nu alo malo ia uluola. Mua mua le atua, lua i le loto alofa. na lulu e fata si fati noi e falo fani. E mau tu ai lo tamalo i le lumanai. Ila mama nua, lo malo i au luola. Mua mua le atua, lua i le loa toa lopa. Na lulu e fata si, fati noi ale te alopani. E mau tu ai lo tamalo i le lumanai. Sau se kemi kang fai aku se pamkalanga ya wale au le yaso au yai lo sunga le toina au tanto proclama le avonol nei mai le tau fai loina yo mai o lo fionga il convensili tai o malo tuila mamnua pala watu mal faluan ya wale sawanga sai mal so mal fa boy Olongo i tino matangi de lei. Aisea. Leo o le ngona. Leo tia o le nganga. Le nganga whaftai. Mal whamalo. Le nei aso whapitoa. Vai atu le whaftai tele.
le au fai pese, mātango fie vi inga o le tua. Tai ngane foi le fonga, le fionga i le au whakpenga, tu sai, ma le launga i le nei tai au. E mawalunga le vani manimo, a uailoa fetu pupula o folaunga. E uli toa foi, le sami le loto, a uailoa ala o ia. E tangutungutu le vasa o ali seu, a uailo manulele. O le taeau wa ula, o le aso wa maninoa. E reo se ua na whaafua veta pe na langa whaatila i le nei aso. O le ua lava na afua mai manua. Su lau sunga le taitai o le sauninga e lau susunga le tamatu ina whaetete saifoloi. A fio lau a fionga le tama e pepo lau a fionga ko lio e tu vale, tu manuvao. O le pai ala velea i suli, ma feoi o le ainga sa le vi, i so se fata fai tau langa o Samoa e fatu lau atu. O lea ua tala tuu le vangana teu le tai au o sola. A wapa ia fale tala le lei, o mamalu fale atunu, tainane se fale malo, e pe ona tuu lau pua, ma mamanu fatiti e le fionga i le fonga fitalai o le mota. E ai le taofi, ale whainga malo, o le a tātou tiuia i le latasi e peo le fitalai i ai le tōwha i le tautoto o savali. Nunu atu pa ia o le whalenga fulu a whiwhia o whaasuanga ma tapa au i le fitalai ngā maulunga i tama matua ma ponou. Tainane fo i le pa ia i le manua tele i le a whio i li i whaatui ma le fitalai ngā tumalele i to o le whaleula. I maulunga fo i a o se ele le nei whaatasinga o a whio maila o a whionga o le ao le malu o le malo Samoa. Ma le nai tu o le tatou ainga. Lau a whionga le palimia ma le whongfitalai o le palimene. Whapelo o tau whainga malanga mamalu. Nunu atu ia pa ia o le malo tu to tasi o Samoa i le tausinga tu mua mapule. Lau a whionga le Palestine o le maota maulunga toa aolo le na whale fulu ia i le motu. Ma whionga i ali i senatoa. Lau a whionga i le whonga fitalai. Savali ma le whionga i sui ma malu le mota. Wha ma lo le ono sai, ma lo le tautaiai. O tau nuu le upu e masani ai si o tātou motu sai manua. Se i o mua pese i awa luma, o na usiva lea i whale auta. Le pa iai o le fono whaitu la fono o le malo Amerika Samoa. A whiwhio maia e saa ai se i o mātou pese ma patipatia loto waso whakitoa. One of the founding fathers of the United States of America, Thomas Jefferson, he coined a phrase, governments are made to serve the people. For those work and service that individuals cannot do by themselves. In the Senate chamber of the United States Congress,
There is a Latin phrase that is coined, e pluribus unum, translated into out of many, one. Mai le to tele, e tasi lava le whamumoe. Le nei maota, whawhitai, whamalo. Il mamalu, il maota fono, maona taitai. O le veinga ma le whawhitai le tua. E le uma. O le tatalo i lau nei whatawaa ma le whionga le matua i apulu ma le laitu o le tatu whainga malo. I a vea le nei maota e whai matuk manga o Amerika, Samoa, maona tangata anu. I personally believe that despite all the challenges of these latter days, I believe God will raise a righteous generation among the two Samoas to serve our people and to fight the adversary towards truth, justice, and to our God. Ia vele nei maota, tok manga le tatu atunu. O le maota la lafo ai le tofa whatupu le atunu. E la ei ilang na anganu. E sulu foi ilana whaaloalo. E soa ilana tofa ai au ilana whawai. Samoa mua le tua. Iau I manu whamoimoenga o le nei yasu. E soifua mai e manuia. Ua whamalo ka ngoa, malo le sauanga, le o whionga I kongonsili nei tai au, ia mau skemi o uma, kau whaiaku se whamtalanga wale so ma longa whamoe moe. Lea ua pa ule sauanga I le whionga I kongonsili, o aso whapengei, o mga kuai, maua le ngoa I le o whionga I pleskengi, ia e sau ai ku sai ma le so ma lo fa mo moe le koe suainga le o popo Samoa kai au ngi le o uma onga ui le kapu alo li I le saunganga I la fionga le fo kalai al kalainga fo I kaupoko. E le kaufi ia kwa olo. Siri la ia siringa ma urlunga le malai or kalu le kai aungi or kalo nganga moe. O la upenga ngai kausi ka makua mako ko ko mua makuli. Ala ka kingo lo solo ka malor ka ya ngi I fa saur ka ko kin. Ole mau ka le ko si na mai ai pol fale. O man ko er ka la fai le I la ingo. Sa ko mfongo. Ole si imako. Fufuna ma okaringe kala ia kaimi le fua e nga solo mai e mai mo le fua o ka kala ai ave ku o le kaungu fufua ia I ulai o e mai le kala o le kaungu setema pa merko miki e le ko sui o setema au mai le kala e le kaungu. O le mea o ka waunga o mai a kia uma le fionga le whumwhakarai o ka waunga o le o sau leika. Abe lo e mrekala le komiki
A umalas whaakai, o le aso ringi e ka kala ele mauka. Pula ma pulu, ma le luongo fo inga. Whai kaulo lua aile kai aongi. O ai le wang ka kala inga le mauka lea, o leli a kosa kausanga le luongo fo inga. A oi le wang ka kala inga le mauka ringi, lau luongo fo inga. I abela i rvi inga ma whaakai le kua. O se kala pasoro piko ringi ile. Ina maloku kuila ma mungu a whapere maloku ko kasi. This is history. Ongo sifuru ma le luanga kuko kasi ene malo Samoa. Ongo sifuru ma le koru kausanga karungu kuko kasi kwa kupu leo se mea mua whapea. O wala ulia se pandemia, se kai kai le maloku kuila ma mungu a kai le fongo. E whakau konga le pandemia le ngofo mai. Le fio mai le fionga le lauli al maria. Se me mo le ku ki se mes pak ni ka ya ora se me mo fo le ku pu a fio mai le ama malo le maro Samoa na fio al kama ai man ma shuf fio ya la au ke le maria ko Perferkua. Fionga e whangwhakalai. E whakaua lo waso hukuila mamua. Oi pula masui. Oi pula mapuru o si mai ele mamaro al maro sama. A oi kwa olo. Mat whangwhakalai si kuro. O wha ere le ai leo mamaro al maro sama. O lenga a whakao oko kala al maro. Whapea ngai lea ma maro le maro, ma le paramia, ma le presi kengi o Amerika. Ai ara kai aoringi. Mai sau e kau i whale alupo, se ua mongi a upo o ka kō le ainga. O le kupe o le oloa sa ar palangi. A o le oloa sa moa, o onga ainga, ma le vā whialo aloa. Le ua whakingo le kai aoringi. Whapakaila ua fionga lea ma maro le maro, ma le masio. Whapakaila oli le mari koa, ma le masio. Whapatua. Whapakaile le whonga whikalai. O koua mga ia le whakala ula kua kukuila mamango. O koua mga kua ile le kai aoni e le kala le uroi maoka. A whau ia Samoa. O le maoka le whapea e lau i ula e pou le koa. Inga o umang whau le maoka. O nga koe amela e le mga o meko i alo. Koe kasi an me mga o e lo maoka. Koe se pai lei o lo maoka. Au le lei leu ke mga o ai, o se lei e whangau solo le au, ai ki ka pu e piko pao. E le i makea e alo le mele. Ai oso alo i mangu ai meolo i ele fionga i a misa al fua. Papeo i ngaro ke le lei. Me whinga ngā lainga i ngore o le mauka o misa, o le mauka i konga lei. Au le mga o alo, i a kalingi ko onga rongo mauka, i o le au le whale. O kuila mamua, le sa ungi pule ma kua mua kai arongi karingi mauka ro ma. Kai arongi la si lai le moi le malo ku mo. La si lai le fale le lau o leik. La si lai le kau whengau ia e lai ka sakua. La si lai le lau ka mo ka whea. Aisia e ka ua le fio mai le kai arongi wha ma walunga lau asu kukuila. Amo uia lunga fo inga pulam pulu. Pai kaulu ai le kai arongi. O lau fau kuanga. Kong yola maru le mauka maurunga wha pe foi le maru le mauka sui. Upu arkus. Orka ngaka e ngofo le whalkio aka. E re rima i maa. Kau kua ngā maa o koula kungu. Ia soi fua mai manguia. Ua kafkaiak ole evango le sa ku le fianga le pleskei ya ele ngaka le sangwanga penga aunge ya ai kau fai se kala ole ngal wenga le
o le ngaluenga lea ua kolu ko vanga ngofo inga le ngaluenga lea o le fauinga o le mao ka fonga kuila ma mungu mai le faingo fie mai le amakanga le afuafuainga o le nei ngaluenga o le mea mua o le kamau a inga aku kuila ma mungu e paule tupe na amata ai le fuafuanga ma fa moe moe na o le afa milionga ai wa alu o le poloketi mua lea o pone ia na fai el malo kuila mamu vela lea le mamalu o le aufia yo mai o tato malo fa lo alungia e te lele li poti lea wa o tau fai mai ai ya afa pe kau fai a rongo vinga anu le asol nei ai paunga se fa matalanga sai mal ngaluenga lea o le mesiri fa kai le kua pulu ma a pula ma pulu ya lewa sa mo ku le fionga le kovan a le fionga le president tolu ngo fo inga fai le ngaluenga nei ya lewa mai a yo no kei ya avela io le vi inga i le kua e vala watu ma le whaaloalo i le fionga i le sunga le whaiwhiau ia au le Palestine o le company fionga le ngai tup au sunga pālii ia ua le saunanga tonu mon fata tia pa ior taiao le ale to o yesa matum tala ton foi vasile vol falaile na fio mai o ni taiao pe ona sa no le sungoin e tai fono o taiao faftai o taiao faftai katot faftai ile tua no la na foi faftai le tua na mesi silo fa ya mo itatau Tātou whaftai fo i tangata wa awina mai e le tua. E la tō tisosane tupuenga luenga whapenei. Wae o logo tūlaia o e whai marasui to o tele o tangata. Ma fwai le aso nei. Nei lan tai au, lau whionga le. Kovana, whaftai tere lama. Eina i au, se matou te mai. Whatusa lea por maolo le whane. E matu ila o whionga matua tele o tātou taitai. Whatino ni aso. Waneri ato atoa ngā luenga. E lope mana e whaito e whaisi stalanga sistemi la tameiri. Lau whionga ko wana. Mele mono. Maro leo mauta Fono. Mole atu ila o whionga e whatino ila nganga whaftai. Sasani mai whatu peina male. Tato ino tato ngā luenga. Malmaro mo presidente. Lau whionga le presidente. Ele sa o lela ba lau whionga ele whaingo fiel tato ngā lue mai. Tau nei aso. Whaftai mo whautuanga. Whaftai foi mo le tele, mo le atu ole. Mo li mai le. Ma ngai e vole fefe pe wangalo le kelo isi. Mira, koe la koe. Paku pa tuol tonton.
Hamul mole maile lu ken ko banga. Ya pun. Ya. Hamul mole le fiong le kato congresswoman fatal. Lauri. Ola kari o saber kamale o fa ma nge kwina. Kamalo kwis lauli le malia to la. Alio. Se faitau tuasi na tala le winga tato mauta wa tala tau nei. This letter is to confirm that the Fono Faitula Fono building project, that includes the main building office wings and utility shed, was designed and final completion will conform with the following goals of its requirements: 2012 International Building Gold, American Society of Civil Engineers, minimum design loads of buildings ASCE 7 to 10. Ultimate design wind speed of 170 miles per hour, risk category 3, exposure category C, seismic risk category 3, site class E, seismic importance category 125, design category D. Federal Emergency Management Administration requirements for flood hazard, design in a VE coastal hazard zone, American with Disability Acts, or qualifications now with Donor Tato Morton Day, they were tala tayao nei, I don't know for yet. Tele lato sa lato tapinaina nei mota. Mantua tayao nei le sungal ko manayan, lolo matalasi moringa. E mai stato patpati mo stato. Salutato te lo patasi. Le ngata folior ko vana ya le manu peleti maunga se maile. Malo. Te umama ko nging. Te mana la tuli. Te kuis au mana ko ko mo bangada. Se umasia mato faftaile fambolo fiongale al malona. Ye faftaia tulvang al Public Works ilarto director sungaya puna lengata ilea ol sui taitai at falawai. Lengata ilea se tasio tina waleva tausanga o fafsanga imangaluenga lea tina ya faleosina. Mangaluenga lonata satu sina le architect and also the project manager, the Fiongaya Mike Lively. Elana assistant, the Sungaya John Keiki, the Salato Vayanga Luenga Male, Afine ya Doris Speedy, Malvayanga le Chief Building Division, Tafua. Ole air condition Malfatino Inolanga Luenga, Sa Fatanuina Vayanga le Cool Line, Malisungaya Pawn Nation, Ola papa umalava fa Samoa lo itono ngalwenga sa patinoina ele vanga Great Joinery mai Samoa. Ya ole IT al Fono ele sunga ya sunia. Ya ole tele ole la 95% o patios al ngalwenga lea fatawina mai Amerika. El company al Dateline Exports. O tato e futao ne malitina ya Reggie Meredith. O yentu sia umalama ata siapo ma me o tato tanga i e taiao nei. Iau taton.
O si tamai me alofa le asia mātou company le fionga le. No. Yung ala uli no. O tato pira i male. O peta lai o le malo Samoa. Ya. Speak o isi ba. Fa molmole. Mai lava mo tai tai sa linga. Speak o le as ke pusi. Te mo kupe. Kupe kufa. Espo. Sunga ya tai Fono. Amo mole no le ita pena no tulanga tai o nei le kopo matato vaenga. O ia isi models pati tata teina mo pa mai atu sauninga. Ya salo Paulo tala. On ia tatu tai au. O le atu le whawhikai lau sungai le. Pai whiau. Ia le presidente o le company. Ia wale. Sa wanga i nei tai au. O le a tatou o atu ia wale o tino le lipinge. O fufuanga o le wha moe o le aso ne. Ia sa kaung whai lava e fuafua ia e a ngai le tau. O le mafuanga fo le nā. Walai o na tatou whai ale nei Paul Kalam. Wa manat a uma o na o oti le lipin. O na ta sangatu le la wa fionga le po. La wa fionga e kuane o lio. Ia e sau le mo. A mai alea. Ia o na whai wina leo le tanto po klama po le tanto sauninga i le aso le. O na maua leo le avanoa. Ia e sila ai le mamalu e ngata le au wala ulia ia le mamalu o mwhai o le whatas mai nei aso ia au walo le whamo moe ua iai le o whai le fionga le preskegi mamalu foi o le komiti foi au wale nei whamo moe le avanoa nei sinao le atunu ia Luis Nicolau Pula, ia nate o tia le lipine. Maea, ia o na malawatu le na ufionga le po, ia awali sausawina o le ngā luenga lea, ma le whaaluat. It's wonderful to see all of you all, and I'm glad you all came out. This is a beautiful building and appropriate for American Samoa, because American Samoa is a beautiful village. It is a beautiful island with villages that just bloom and grow and are lovely. So I'm honored to be here today. I'm honored to cut this ribbon with these huge scissors that I will see if anybody's on your hit list will make them available to you for a short period of time. So thank you so much for asking me.
Pasao le. Ya mai sepak pak. Kalau waktu lah ufiau. Satu itu lah tau fai ai che fa mtalanga le fa yang ngol tatu fali. E pita. Yang oleh timun me ta siasi na melia to silafia o sa mola I meli mol tatu o tunu ya misol au cristiano anto o lo malanga nei la fiong al tuksa ya po peleo sful malfa ile tunu o Turkey ya fa manatu ai le se la afe fitu se lauto sang ya talu na fa ilo tatu tau tinongo le fa tu o lo ya nei le Nicene Creek ya o lo talo le lo langi ya misol file mu le sawaina na yuso maainga Kirisiano ia olo iai tono le atunu o teki fa pe foi le panona e fai u iai ia lana fainga malanga ia ono le file mulava ma le suafo Yesu o le asa usawina le neiva isa le telo tangata e o a foi le au katoliko e le mal malama i le neiva isa malona fa amtalaina io e fe mei upo le palani it's just a means to an end lono winga e mania le fale pa ia a fa pa ia al facility tu li lo ai fa fea la tato e pa ia e tato o le fa pa ia ina sili e fa pa ia le to fa o le utang ia mese ia ila to u malava o ta mau si o tato tunu o la lipo ia le ta mau ainga ia ma le lufi lima le lei a wasa mo lo ta kwai lo no winga ia pa ia le utanga ia pa ia le tofa ia pa ia le ngana ma pa ia uma tato ona le ai leo ni aitu atua olo e o mai tono le tato fale lea o aso nei o aso la sa liu mai aitu sulo lava le taiao I manu felelei ma meo o manu fetolofi a o aso nei ua liu mai aitu I tangata ia a tele le aitu lo fionga le prestene faitaria o e mau aitu ia se tato talo fantasi le talo na o mai lo tato ri fetala Yesu ia o talo I lo tamaso se mea e tu te ole atuai ia o fapo ia lo mantou tamai o le langi o le aua tatou taunu mai le si ui o le nei wha moe moe ia awa le sauninga tai ma le wha pa ia ina o le mau ka whongo a kukuila ma mungu ia ma sui le fioako le fionga le pleskeini wha leo le anganga o le wha aftai lau sunga le toina ia awal taitaina o le sauninga I le nei asu.
pa malo sa noa sai ma a fionga le tua upu fala I au upu fa ko makau le le fa fonga le man le ngantel fa nga malo tuila mamanua ya e fa pe nine fo le fio mai o le au le fa nga malo Samoa fionga le palemia fonga fitalai male malo tu o tasi fa tai fa tele ya wale sa nganga ne yaso o fionga le ko masili fa tayat sai male kulenga male sa nganga ile so peonga pa ilo atu tolu ngo fo inga lewa alu le fitu le malu pe fo sa ngole ko inga le aso ngai e fiku e ka usanga fa inga luanga ali faite ya afaitau ya ukaila kalaka ina lewa mae a le falitele lea lo yai mo ka fongo a o le ngaluenga I tuan ya o ofisa o afionga I sentoa afionga I faipule ya leo taoto taun fai e fa mai me le la ofionga I fonga la ofionga le kua tato ngā lulue ina ia wha mai ale leile ngā luenga lea ia awa tuila wa manua mo anta au e mamalu o le au fia e fio mai o le au fionga le au mamalu o le malo tasi la au fionga toi malele I whanu peise le fio mai o le masiof la o fionga le palemia la oli o le mali toa male faltua ya tainane le fionga le fonglai male faltua le mamalu o le fainga malanga mai sis fo fa malo fa tai le o mawalunga le aso nei awale fa pa yaina male tala ino le ngā luenga ilo o tau wafio mai tala mai au ia awale a so mono no wha moe moe whaftai tele lofa le atua teimi o momoa toi taliu leo ia i whapena ona iai ao le atua no malu o le au whai ngā luenga tai o ekalesia haftai tele ilo to tali fa no fa tala unat fono fai tuna fono al malo tuila mamnua sumai kala mai au ta to fatas ya avel vi inga mal fa tai le tua leo mai ale ngaduenga mamalo tuila mamnua na o fionga I fai lau tusi o tau Samoa ia I whasuanga ma tamani tamo matua ma pono fio na au ngā makas di whatui lau wao toto whafkayak lo kou kaun whai mai le leo maulungai di wha moe moe ia wale tala ino le mau kalea tuila ma mangua fionga I le tena kovana suia wao I mo sinkongi fa kaikele le fa kasmai le so ia le kakalo o ngai anofa le akua le aso ngei ka ko kape ia fa pengaunga ia I peo ao le li kemi mo moa o ia le kaufinga a mai ale tauninga fa manuia ia o ngamo le amano le momando le ofia ia e moli mauina le mau kalea ai kalsa ngaku male nganga maulano
Ma ea le tulanga lea le mon mawingo le ngā luenga. Karasangaku, o le atato wa ngai atu I oi le pavilion lea tatou, whali ie, ia o le a kaun whai ai le fongo whai kuna fongo, ia a wasa whai fua, mo le mamalu o le au wana ulia, ia whakasi ai ma o fuanga uma o le nge yaso. O le aso voi, ia lea wa peonga o kou whafong, le fio mai o le fionga le palemia, fionga le fong kalai, ia e kaingange le fio mai o le fionga le au malu le malo, ma le malu le whai ngā mlanga, ia wa iai le a vangoa, uaku iai le whaaloalo, ia peonga karasanga inga, ia awa le wha maurunga inga, o le ngai yaso malong wha moe moe. O te mana wat, leo sunga le toina, ia awa le tatou ta sanga wha manuia. Ai karasanga kua leo sunga le whaipesi. E pia koe usu mai al pese lea nga usu mulu mulu. Se koe usu mai al pese nga ka kou lea nga usu mulu mulu nei. Ia o nga kuaku lea le toina, ia awa le kalo wha manuia. Testing 1, 2. Testing. Mic check. Test 1, 2. Mic check 1, 2. Testing 1, 2. Mic check. Kau le. Testing 1, 2. King of fire.
tele, le alofa tele o e le atua le tamā. Le alofa sili o Iesu Keliso lo tantu wali I whaola. Ia iata o tau pe alava e o I le whamavau. E ala lava ia Iesu le li I whaola o te talo ma wala au e tuai. Amen. Ai, maua le apunga, kala mai au, ia e, mo li mawinga le, ngā luenga lea ma le mau. Tunu umoni o se asai wa saili fua manongi se pua e ula fatua I sau fatau sala o e le mana mea le atuvasa le whaalo le whatua au anganu e sa sana na namu e pei o sa suau Hola me sina na langa e atua Olo mamalu I atuma me a vea Tutui la mama nu Tutui la mama nu alo malo I aulu ola Mua mua le atua Lua I le loto ala fa Ngā lulu e whaata si whaati noi Le whea lo fa Ni e mautu ai lo tamalo I le lumanai Wina mamanua Lo malo I aulu ona Mua mua le atua Lua I le loto alofa Ngā lulu e whaatasi Whaati noi a le whea lofani E mautu ai lo tamalo America Motu ilima Let's off you my Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Post-traumatic stress disorder is an anxiety disorder that can result from a traumatic event. Living with PTSD is challenging, but learning more about the condition might help you to ask questions and find the help you need. To learn more, visit our website at www.asalliance.co or call 684-699-0272. Skipper tuna is the healthier choice for you.
It's nutritious tuna flakes, packed in easy open cans. Get hooked on the great taste of Skipper tuna today. We're here to give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota. No testimony to
Testing 1, 2, talo falava, talo. Ia, e toe whaatalofa atu I lau mai mo mai Samoa. O le tautua neo toe whaawawina atu. O le whaasalonga tu sao mai le malai o le talu I whangatongo I Amerika Samoa nei. Lau sila mai luna I malai, whaisina timo le aso. Ai te tai wei sina wasai no mai el sauninga. Sa tatalaina ia lo ia. Sa talaina ia lo ia le mauta Fono fau o Amerika Samoa I le tae ona le la. Le la ua whaise malolonga ina ua mai le sauninga. Ma le ua se mai nei I le malai o le talu o le malai whangatongo nei I Amerika Samoa. Ia mo le malolonga le auli whapele tau no tanga lo whanga solo. Ia ona se mai aila lea I whaaloalonga o whahea manu. Ko lau mai mo mai Samoa, o ke lava lo mai mo mai ele tātou o tunu. O le whamoimoe o le fio mai o le fionga I le au mamalu o le malo. Le fionga le tuia ana, ma le masiofo. Fio mai fo I le fionga le li pāmia, ma le whaletua, whapei fo I le whonga o le fono. Ko le pāmene o Samoa, ma le whaletua whapele whai ngā malanga.
star ka star malanga mai whainga malanga mai Samoa Sifo. Ia o le Hawaii mai le tuso le bala au whaanwalo na tuina atu e le whonga o le Fono a Amerika Samoa ai mai se fo i le Peristene o le Senati ia male kovana o Amerika Samoa. Ina ia Hawaii mai le tatu o tunu upa pe le whainga malo e tu sai o le nei aso tele ma o se aso fo i le whaita winga le talafa solpito o uku whai o malo ai mai se o le malo le territory o Amerika Samoa. O le so le o mai moina ma tala ina ai o lato mauta fono fou i whanga tongo nei. O le fio mai la le fionga i le amalu o le malo pa te fo i le pandria o le whonga o le fono ma le malanga mai Samoa. Lea o le ase atu ai loi tu langa wha le angalu i tusa o le wheilo inga i le so.